Jol Jiwon Mission alang KP ke chok che puthak rat pena ningkang samse ka chepak langpon. Deoponi constituency ka parlopon. Ruangagora menteron arong along. Jol Jiwon Mission alang KP ka soipon. Lason se lakain kora apli Deoponi constituency ka parlopon. Ruangagora menteron arong along. Jol Jiwon Mission alang KP ka soipon na puthak. Rat tum pena ningkang samse ka chepak langpon. Athi department pen KP pon ke mission lo. Bon talada ke claim kedang pon atum pipe KP ke chok che lapen kelang ke pangkri lapen. Pipe ke long le arsi KP nangji. Apot ang tan si birong lo anparda kachi ting mate ki mission alang longpon pe la si ratom pen ningkang samse cepak langpon pipe ke wak la pen pipe kachi chu chai huita do bang so sai ki klem abang ko bang ametang asai chiklem pon pamia sonte mission ji pusi rat pen kachuning ripado pon bokajan pen Lawrence lekhe luti ki news kar biang long